ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯥꯏꯗꯦ ꯃꯥꯔꯀꯦꯠ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯐ꯭ꯔꯥꯏꯗꯦ ꯃꯥꯔꯀꯦꯠ ꯆꯠꯂꯨꯔꯦ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯞꯇꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯆꯥꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯔꯛꯑꯦ ꯍꯩꯅꯧꯁꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯝꯃꯦ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯇꯥꯡꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯈꯔ ꯇꯥꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯁꯤꯃ ꯂꯧꯔꯛꯑꯦ ꯀꯤꯂꯣ ꯑꯃ ꯒ꯭ꯔꯥꯝ 100 ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯁꯤꯡꯀꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯅꯥꯅꯦ ꯁꯅꯥ ꯄꯋꯥꯗ ꯂꯨꯄꯥ 70ꯅꯦ ꯁꯅꯥꯅꯦ ꯁꯅꯥ ꯁꯤꯡ ꯆꯅꯝ ꯇꯤꯜꯍꯧꯀꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯁꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯣꯏ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯣꯁꯃꯤ ꯁꯤ ꯃꯣꯁꯃꯤꯁꯦ ꯃꯣꯏꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯣꯁꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯁꯨ ꯀꯤꯂꯣꯗ ꯂꯨꯄꯥ 70 ꯄꯤꯌꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯛꯑꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦꯅ ꯃꯇꯝ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯍꯩꯁꯦ ꯆꯥꯍꯧꯔꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯩꯒ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯅꯤ ꯑꯁ ꯇꯥꯡꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯕꯥꯔꯗꯦ ꯅꯛꯁꯜꯂꯛꯄꯁꯦ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯕꯅꯦꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯨꯔꯦ ꯍꯨꯝꯐꯨꯒꯤ ꯑꯁ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯐꯖꯔꯦꯍꯦ ꯑꯁ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯁꯥꯃꯟꯗꯅꯅꯦ ꯈꯅꯥꯎꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡꯒ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯃꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯦꯃꯤ ꯍꯩ ꯔꯥꯁꯦ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯨꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯂꯩꯔ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯥꯃꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯥꯕꯁꯤꯗꯅꯦ ꯍꯩ ꯔꯥꯁꯤꯁꯨ ꯖꯔ ꯃꯨꯟꯖꯜꯂꯛꯄꯅꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯥꯔꯝꯅꯤꯅ ꯍꯩ ꯔꯥꯁꯤꯁꯨ ꯆꯥꯅꯅꯤꯡꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯑꯁ ꯇꯥꯡꯕꯁꯨ ꯇꯥꯡꯉꯤꯍꯦ ꯃꯅꯝꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗꯗꯤ ꯆꯤꯅꯥ ꯊꯕꯤꯒ ꯍꯥꯏꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯨꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯣꯏꯁꯤꯗꯗꯤꯀꯣ ꯈꯔꯕꯨꯖꯅ ꯉꯥꯡꯅꯩ ꯐꯖꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯡꯉꯦꯕ ꯁꯅꯥꯅꯤ ꯃꯤ ꯆꯅꯝ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯁꯤꯡ ꯆꯅꯝꯁꯦ ꯀꯌꯥꯒꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣꯕ ꯆꯅꯝꯅ ꯂꯨꯄꯥ 70 ꯄꯤꯔꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡꯅ ꯉꯁꯥꯏ 70ꯅꯤ ꯂꯧꯍꯧꯔꯤꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯄꯋꯥꯗ ꯑꯁꯤꯐꯧꯗ ꯆꯅꯝꯁꯤꯐꯧꯗ ꯃꯁꯛꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯒꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯥꯔꯀꯦꯠꯇ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯁꯦꯕꯣꯠ ꯉꯥꯏꯅ ꯊꯥꯛꯑꯒ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯈꯔꯗꯨ ꯂꯩꯌꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯁꯦ ꯊꯥꯛꯑꯒ ꯉꯧꯒꯦ ꯇꯧꯅꯦ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯛꯆꯤꯜꯂꯨꯅꯨ ꯈꯥꯅꯤꯌꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯛꯑꯒ ꯌꯥꯝ ꯈꯥꯔꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯈꯥꯕꯗꯣ ꯍꯩꯅꯗꯦꯗꯅ ꯑꯗꯣ ꯈꯤꯇꯪ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯥꯝꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯦꯕꯣꯠ ꯊꯣꯡꯕ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤꯗꯣ ꯁꯤꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯁꯤꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯩꯒ ꯍꯥꯎꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯉꯣꯗꯣ ꯂꯧꯈꯠꯄꯗ ꯆꯥꯁꯟꯈꯤꯕꯗ ꯐꯠ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯇꯦꯟꯕ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯤꯖꯕꯅꯦ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯧꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯕꯇꯔ ꯃꯤꯜꯛꯇꯣ ꯁꯤꯅꯦ ꯐ꯭ꯔꯤꯖꯇ ꯊꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦꯕꯀꯣ ꯏꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯋꯤꯟꯇꯔꯗꯗꯤ ꯂꯣꯛꯀ ꯊꯨꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯋꯦ ꯋꯤꯟꯇꯔ ꯊꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯁꯝꯃꯔꯗꯗꯤ ꯊꯛꯑꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯃꯤ ꯀꯩꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯗꯕ ꯃꯤꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯛꯄꯅꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯥ ꯈꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯗꯕꯅꯤꯅ ꯊꯛꯄ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯊꯛꯇꯦ ꯑꯏꯪꯕꯗ ꯊꯛꯄꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯣ ꯁꯤ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯦꯁꯇꯣ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯁꯦ ꯑꯣꯀꯦ ꯇꯣꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯃꯥ ꯊꯨꯝꯗ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯍꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯗꯣꯏꯁꯦ ꯁꯥꯟꯅꯒꯅꯣ ꯈꯣꯡꯗꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯎꯠꯆꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯝꯅ ꯎꯠꯄꯁꯤꯗ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯩꯝꯇꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦꯀꯣ ꯌꯥꯝꯃꯜꯂꯦ ꯕꯦꯝꯃꯒ ꯃꯃꯤꯒꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯄꯥꯁꯤꯗ ꯆꯥꯔꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯩꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯗ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯁꯦꯕꯣꯠꯀ ꯉꯥꯔꯤꯒ ꯀꯔꯤꯕ ꯉꯥꯇꯣꯟ ꯍꯥꯏꯗꯨꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯧꯕꯗꯨꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯌꯦꯡꯉꯒꯦ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯝꯅ ꯍꯥꯎꯋꯦꯍꯦ ꯈꯥꯔꯞ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤꯅ
खाबसꯤꯅꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏꯁꯦ ꯊꯣꯡꯕꯩ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯃꯤꯅ ꯆꯥꯕꯩ ꯊꯕꯛꯇꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯀꯃꯦꯟ ꯄꯤꯅ ꯆꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ makha tana satharaga leirage. I love you hard. I'm a new This is a big heart for you, my friends, my Regina, my everyone. Ding. Wee. Da, da, da. La la la. La la la. La la la. La la la. Sarojini market ta lakpane ba magi birthday su naksal ena adagi yamna kena tawbudi nate cham bai chagi award ba leibadu leibibane magi haraujana bana nana lay yarabane du mai birthday lakpagi dum monda surprise tawbigena adagi lakpane unung daw oiram haitare kuna laise mamdi mam e selapa ai nyok sele yaure koi Sarojini market mi khuchin jidi lore he sungkan chatradi sum ngam de ba saman bani nungin se आ जाओ अभी आ रहे हैं हम लोग कितनी सवारी है हाँ तो आगे मुझे अब वो कन्नूर चासिरा फरक तिकीदा इसलिए मुझे वो असिदगी asina da ba ma yenga lai se baba na ni kusin jidi lore lore हंगसरा क्या क्या वाला कितना का है 40 का है Pem. Ama lo biro ma. Ai di chocolate, nung plate ka jasu ta taning te ba. Dai noi sai pira ba. Yamalle sa. Yamalle. Sa. Ice cream di thadok yadre saramina. Ore mi kuch इधर देखो बाबू ये होली में हम लो शूट mi chin mandana leibaga nambaga nangakte maya dum kai no ke manangi dinosaur yenge no ye Sarojini market ko makha du kumoto chal mamjale pura mai gi mangan gi thotoi na satna re adun nung masala si ngasi di nanggi pot lai bala ko ni nanggi na pot na che wat pa do yoli me am oring kai lai yu hai angang ni na hand self socks stocking are am na
अनिल कोई बुलाना है साथ कन्ना चली चल लेपो तुम बाबा का तुम बाबा मादी लेबा का तुम तोगे ना साइड तौरो अखलो येंगे लेपो अंथरो लेपो न्यू पम शूज ni है साइड तौरो अरे असि पम शूज मा लेबिरे अदो मागे डायनासोर मचांग लेबिरे सिनि मागे सरप्राइज हराव मन गिदना जिन तोंगो दुम लाए लेरकपगा कामबदी लोइसल्ले दुगा अमम हपगा दद हपक तो दजिदा मचा मचा दु ओइदु जाला तमसा मचा मचा दि काम कांदा ओ काय गे नीन तौ ओस ओ ai su kam होजि जानपीना कामबदने वाई जि मत नुसित कनो तौ थोखरे दुगी सीमा वालेना सीमा लेसले दुगा बोन जिमा बेलून खरा सिमा यामना वारे लोसना बहना बदा चाने पिसु ngai बदा वारा बने मासो आइसागी मागी बर्थडे मचा मनी रे फिल की हॉट चिकन बने थोंगो सो सुबम ममा इरोन के सिंतिन जल लेरे इरोन बगी दगी यन थोंगदा हापना बगी दगी मरना पांग सिंग लेरे मी लाक ngay ma ware ba khangura mi lak ngay ba ma ware 사바니나 네 खरा मांगा सौबसिदा Hey, look here. Look here. Hello, hello. I'm so tall now. I'm so bigger. Kasama tamsa photo ja sana I'm so tall. sana si ju I'm so ano bolo bigger. pagi chaning ba tare I'm so bigger. I'm so tall. I'm so bigger. yam tang ba sana ni I'm so bigger. yam tang ba diamond hai tare La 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 vista. La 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 sum ya ke na bagi photo gi kai gi khalaga sum leijabani da Chua la la chua la la vista. Oh. kek pore e ko bema chi kek mamai mami loi thira ni tu nangi minga thare je ka kana pa sana sembi re je samte yengi aduga si nangi gift se muthat po mi di kam je re gi lai re ka yung si gya kama yung si gya itu round tong sira mamang da ko 1 2 3 3 4 4 and 5 ina nang gitu na 5 hello sima akhoi gi opposite che sida lei moi machi mo pa ko stali piba angang pimcha se sisiga mayam ba sona kan le pisina na pu pirak pani cha gi cake se aduna yam harawi thank you so much Rina and Mintu sana yam pamjaba cake ne thank you Mungkin form tu nak biar kasi. senam ai ke motor ke ai tu ke Sendiri mana dia? Kamera dia? Hazire. Happy birthday to you.
Madi ngai ngam je cake ka ga in ga dabni se saning man gidana kakna sa thu e tawri se baba dai no baba pai no mai sao luôn mà nó đây rồi mà dòng không gì vậy gì đi hậu bé cái gì kia nó hậu bé cake si zu yam ti na haw bo cake oi le ram ba aduna haw re yaw re law sa lei na aduh kamu kagak kamu tahu nama kita dan mama tapi mama tadi mama lagi kok ini data deh San pin yam kezaba akhoi to leimna bani ini na ada hai le ne dum ya nanti di karo oh chip lop to nam siro mau nih mayam se muk selfie tau se selfie ona nam se namung lam na ba ge sem sana raga phamda na ra ine loi re ngasi gi birthday gi mathen subam iromba adagi yen thongba adagi sabot kitang ironba salak kitang amaga yamna sauna tawba nate kitang tawba ni